non birta angton pen arjupon ik sinang. APHLC rat chari asong atum pen Article 244A implementation serang nangji pu aputhak constituency atim sitame mass rally kepadopon bom vangbomlo. Along along padodet pen puthot Hamren ahomosti along mass rally kepamanpon along raikom saikhi atum pen penang an amuluk aphan khangdunpet pen APHLC asongja atum aphan raikom saikhi atum pen nep ingnangpon bor-idetsi Paisong Kangtui mate Phatek arlo bengchoklo. Paisong Kangtui arlo kachingnang abangphu ke West Karbi Anglong Voithalangso LAC Bikram Hanse, Kursing Timung, Samson Teron, Baliram Kro lapen Justafri Kro labangpho abangphu atumsi Karbi arat apharman longri longpak kachinghon ajoine chesongsi Paisong Kangtui arlo donangkoklo. Lapen pini niphai 13 arni Paisong Kangtui mate Phatek arlo pen joksi West Karbi Anglong angkang an APHLC asong aphan kekroithip arat atum pen along along arongsopi along setame kangthum karni lapen karcho bom vangbomlo. Lasi puthot Adongkamukam rongsopi tovar krongphli kachetok along setame APHLC aparty aphan kekroithip arat atum an chelangsi APHLC asongjapo atum aphan kangthum karni lapen archo pon rinti. Lapen APHLC asong atum pen bangso mass rally kepadopon nangkok lake West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i nei Article 244A implementation serak nangji pusi bangso mass rally kepadopon. Lasi nelitum Tarpangthek along setame lapusonsi tokponlo. Lapen APHLC asong pen bangso mass rally kepadopon ke law and order pame hukum hangpon pame le netum aphan nangkekhamkhedun lake BJP RSS atum pusi APHLC asong maiphu J.I. Kathar pen ningjepon. Lapen lason ke raikom saikhi atum ta democracy aron karkanlo. Athema latum ta democracy porhihedet apotlo pusi raikom saikhi atum aphan arbokpon. Tangte lapu APHLC asong maiphu J.I. Kathar pen alamthe le arjupon ik sinang. Dongkamukam pen Sanjeev Ingti, News Desk Report, Pei News. Dobompo seta, lapu West anatthu abangke non pen ke alo aron relo, seta netum ako permission hang pensi dobompo pu abangke. Seta non amat ke West anatthu abangke kapetanglo RDC. Ako netum a-plan kaprek enthupo West anatthu abangke. East anatthu abangke lake 144 CrPC pedokok. Lapot netum hadak kachesong nangji ke 144 CrPC kopi apotsi bilo. La bibedet nangji, la non amat uthai ponthu serak nangji pu abangsi netum chesong nangkokpo pu abangke. Seta haladak ta mass joining program ke dobompo, lake hem arlo si hadak ke dobompo. Inglo hem arlo kedoji aphan ke itum permission en nangne lake. Ante komat mat abangphu aphansi labangso arni Phatek kepon? Phatek kepon ke Bikram Hanse lo, ilitum dak Diphu West Karbi Anglong LA, Vothatlangso LA President, lapen ke Samson Teron lake Central Committee Legal Cell Secretary, lapen ke Kursing Timung lata Central Committee Organizing Secretary, lapen Novo Kumar Kathar, Novokanto Kathar, alangli dak Hamren constituency. Baliram, Baliram Kro. LA along AGS, lapen Baliram Kro, alangli abangke Bithung pen. Bithung pen alangli. Yes, secretary. Secretary. Lapen ke Chesterfield Kro, labangke Socheng CC committee a-secretary alanglitum. Lason abangke lalo, je netum APHLC atum ke Sixth Schedule pangtang nangji, lapen ke autonomous state longvek nangji pu alamsi kachesong, lapen democratic ateng pen, lapen ke constitution ateng pensi netum kachesong, lapen de 144 CrPC avepin pensi nelitum aphan rally damlongle pu kipu lake aron re abinong ke. Netum chini konat aron penlo nangtum netum aphan nangkhang. Ba netum aphan pulo, nangtum permission en nangji pulo. Kopi aron penlo netum permission ke-enpo. Lapen DC ta SP ta kopi aron penlo netum aphan permission nangkepipo. Aron do nangji mati di, SP DC lo puling le keklem me kalidet ke mati di. Komatlo ketoi kedo ke chinilo he. SP DC aning kehang men le klem kalilo. La netum aphan kapesiksak dun ke last itum autonomous, constitution lapen democracy ateng pen kam nangpeklem longle ke la BJP atum lo thangta kali. BJP, RSS, Bongo Sena atum. RSS atum ta lata inglong aso a-RSS atum abang kali. Keche a-RSS atum abangsi jasemet itum aphan nangkelang un-e. Lapotsi chethan aling seta jail dodam nangkoklo. Seta jail kedodam ta ahok pensi kedodamlo. Aman kachepetheji pu aphan kali, FIR ta do, charge sheet ta do, jat kenangji an ason ta la jail kedo nangji ason an ke dopetlo. Lapen pini ta government advocate ke bor-ipiklo, la alanglitum aphan nangpebar longledetji, pejok longledetji aphan. Seta aron ateng pen amatsi itum a-judge ta nelitum aphan, alanglitum aphan nangpejokdetlo. Lasi ilitum ke aron pensi keklem pote ma jo, lasi keklem aling ta joike lapen mesen. Itum High Court an damjokplotlo ke. Rui ni angbongsi itum alanglitum aphan pejokdetlo. Hemphu Arnam ilitum aphan nangkerapdun apotlo. Lasi non.